Чӑваш Республикин гербӗ ҫинче хӑмла сӑнарланнӑ. Раҫҫейре Чӑваш Ен яланах симӗс ылтӑна ҫитӗнтерессипе паллӑ пулнӑ. Ҫапах та халӗ ҫак мӑнаҫлӑх пирки юхӑннӑ хӑмла лаптӑкӗсем ҫеҫ аса илтереҫҫӗ. Ку тупӑшлӑ культурӑна Чӑваш Республикин Правительстви ҫӗнӗрен чӗртме тӗллев лартнӑ. Ҫавӑнпа та паян 5 енлӗ килӗшӳ алӑ пусрӗҫ. Хӑмла пирӗн тӑрӑхра чи хӑвӑрт та ҫӳллӗ ҫитӗнекен ӳсен-тӑран. Вӑл ҫу каҫиччен 7-8 метр ӳсет. Ҫӗртме уйӑхӗнче чечеке ларать те 10-15 кунран ҫеҫке шанать. Пучахӗ ҫурла-авӑн уйӑхӗнче пулса ҫитет. 5 енлӗ килӗшӳ 2025-мӗш ҫулччен Чӑваш Енре хӑмла культурине аталантармалли концепципе пӗр килет. Унта инноваци технологийӗсемпе усӑ курасси, кадрсем хатӗрлесси, Ҫӗнӗ сортсем туса кӑларасси пирки каланӑ. Ҫак соглашение чӑн малтанах калас пулать ӗнтӗ, эпир унчченхи йышӑнусене пурнӑҫа кӗртсе пынине ҫирӗплетекен документ пулчӗ. Унсӑр пуҫне ҫак соглашенипе эпир вот ятарлӑ компетенци центрӗн пуласлӑхне ман шутпа вот ҫирӗплетрӗмӗр, пурнӑҫа кӗртрӗмӗр. Ҫак компетенци центрӗн тӗп тӗллевӗ ӗнтӗ чӑн малтанах ҫак хӑмлана туса илес ӗҫре тӗрлӗ енлӗ наукӑпа ҫыхӑннӑ тата лаборатори ӗҫӗсене туса пырасси. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн чӑн малтанах, паллах ӗнтӗ, хӑмла сорчӗсене вӗсен тасалӑхне палӑртса хӑварасси тата ӑна ҫийӗнчен чухне тӗрлӗ сертификатсемпе тивӗҫтересси. Чӑваш патшалӑх аграри университетӗнче магистратурӑра хӑмла ҫитӗнтерме вӗрентме пуҫлаҫҫӗ. Ҫӗнӗ лаборатори уҫӑлсан хӑмла хунавне ҫитӗнтереҫҫӗ. Пӗринчен 75 гектар хӑмла пахчи туса илме май пулӗ. Ҫынсене хӑмлапа ӗҫлеме май туса парас тесен малтан пирӗн ну, ҫынсене ӗҫлеме условисем туса памалла. То есть техника пулмалла. Кӑҫал кӗркуннеччен текстильмаш предприятинче ку чехсенни пек ӗнтӗ ҫӗнӗ комбайн хутанӑччӗ. Халь уже чехсенни пек проектпа пысӑк комбайн хутарасшӑн. Кӑҫал хӑмла пиҫсе ҫитнӗ ҫӗре уже ҫак комбайна хутамалла. Сушилка тӑвакан предприяти пур, пирӗн пур. И инноватор предприяти ӗнтӗ вӑл Шупашкар районӗнчи предприяти. Хӑмлапа ӗҫлекенсене патшалӑх пур енлӗ пулӑшасшӑн. Хӑмла пахчи лартса ӑна тирпейлесе тӑнӑшӑн 80% тавӑрса парать патшалӑх. Ставкисене кӑҫал ӳстереҫ. Хӑмла техники илнӗшӗн 50% уйӑрса параҫ. Хӑмлапа сӑра вӗретнӗ ҫӗрте парфюмерире, медицинӑра, косметика, апат-ҫимӗҫ хатӗрленӗ чухне усӑ кураҫҫӗ. Малашне Чӑваш Енре туса илнӗ ҫак культурӑпа унта анлӑ усӑ курӗҫ.